semua teman-teman pada joget-joget. Waduh. Wih, mantap. Ini ada yang spesial dari HR065 ini, yaitu apa? Foto rame kalau ada Pak Bro. Rame ya. Nah, ini spesialnya juga udah pasang modul DAF teman-teman. Dan ini ada stiker New Super HDD Paradise 065 Paradise Insider 3 Plus. Ini dari sampingnya. Oh, ada Nariyama Trans. Kayaknya ada basurinya nih. Bocil-bocil pada lari-lari. Oke teman-teman, selamat datang di channel Mas Bel Project ya. Dan langsung aja nih, di depan kita udah ada PO Haryanto HR065 Paradise Konco Mesra. Nah, ini ada yang spesial dari HR065 ini, yaitu apa? Ini HR065 ini habis ganti warna livery ya, atau repaint. Makanya itu warnanya jadi warna oranye atau warna oranye. Jadi makin keren teman-teman. Membawa wajah baru ini, walaupun hanya repaint ya, jadi keren. Nah, kita lihat liverynya dulu yuk teman-teman. Oke, jadi untuk liverynya itu masih sama ya liverynya, hanya saja berubah warna menjadi oranye. Dan ini ada stiker New Super HDD Paradise 065 Paradise Insider 3 Plus. Kece habis ya, keren pol. Nah, terus kita review lagi nih, review tipis-tipis aja ya. Nah, ini selendangnya selendang Voyager teman-teman, udah Voyager. Nah, ini ada speaker dari Pak Bironya nih. Nah, itu ada gambar atau mukanya Pak Biro ya, buat Konco Mesra. Jadi kayak gini ya. Kita coba lihat lebih dekat hasil dari habis repaint ya. Wah, keren banget teman-teman. Ini habis dicat ulang jadi warna oranye ya. Nah, ini armadanya ini juga spesial ya teman-teman, karena akan dipakai untuk acara family gatheringnya Haryanto Mania tahun ini. Back to home Haryanto Mania ke 14 tahun. Keren. Nah, ini ring-ringnya juga, ring bannya, ring velg diwarnain oranye ya teman-teman. Nah, ini ada pipa besi atau stainless. Sini ringnya juga ada diwarnain oranye. Nah, ini rame. Nah, ini spesialnya juga udah pasang modul DAF teman-teman. Ada modul DAF-nya kan ya? Ada modul DAF-nya ya? Iya. Hah? Iya. Mantap. Ntar ya. Nanti. Kapan-kapan? Nanti aja. Kalau itu. Nah, ini untuk bagian belakangnya. Sama warna oranye. Ya, kurang lebih seperti ini teman-teman. Ini ganti warna Paradise ini. Ini
dari sampingnya. Dari sampingnya seperti ini. Keren banget ya. Ini rame juga mania yang nungguin. Wah, ini ada Berlian Jaya dengan julukan Rindu Tronton. Nah, ini selain ada HR065, di sana ada HR072 dengan julukan Fata Morgana dengan warna hijau, teman-teman. Kalau Fata Morgana seperti ini ya, warnanya warna hijau. Terus wayangnya berbeda dengan HR065. Wayangnya beda ya. Ini juga keren, teman-teman, warnanya hijau. Nah, ini rame ya, banyak para mania. Ini kedatangannya HR065 nya Pak Bero. Ini banyak mania yang mengabadikan momen foto-foto tangga bikin video sinematik. Wis gantengnya ya, jadi glowing, teman-teman. Nah, itu ada corong atas, teman-teman. Corong atas, corong tengah. Ini kepetnya di bawah ada kepet Paradise Insider. Pokoknya jadi keren ini Paradise. Nah, ini untuk bagian depannya lampunya sudah customan ya, teman-teman. Jadi ini Paradise ini bodinya HDD, Jetbus 3 HDD, karoseri yang Diputro, teman-teman. Kita coba review bagian depannya yuk. Kita review bagian depannya seperti ini. Jadi untuk bagian depannya itu udah dipasangin winglet warna oranye, full oranye. Terus untuk bagian perlampuan itu udah di custom ya, teman-teman. Dan kita naik ke atasnya nih ada strobonya ada 3 tumpuk sama ada running text. Nah, di atasnya topi itu ada kayaknya rotator sama lampu tembak. Ini spionnya juga dicat warna oranye. Nah, itu ada stiker Konco Mesra. Nah, di atasnya itu ada julukannya Paradise. Nah, di atasnya lagi ada lampu rotator. Di atas lampu rotator ada Basuri. Basuri kesukaan kalian semua, teman-teman. Nah, Basuri corong atas, corong tengah. Nah, ini untuk bagian face-nya atau mukanya ya. Keren habis, teman-teman. Ya, M-Trans. PT Sahalah Berkas Safar, warnanya ungu. Ini bodinya body Skylander dari New Armada. Wih, keren abis ya. Ini pakai sasis terbaru dari Hino, yaitu Hino RM 280. Wih, keren ya. Jepara Jakarta atau Jakarta Jepara, Terminal Poris Skylander. Dan kita ke sebelahnya yuk. Kita sambil hunting-hunting di Terminal Poris, teman-teman. Nah, ini ada GATS Gunung Harta Transsolution. Ini Scania. Nah, di sebelahnya GATS ada Berlian Jaya dengan julukan Yudhistira. Body Jetbus 5. Keren. Oh, ternyata ini Dream Coach, teman-teman. Wih, ini bisa tiduran ya.
rebahan di dalam bis. Nah, di sebelahnya ada BEM 094. Keren ya, Agramas ini kok ini. Nah, sebelahnya ada BEM 050 Agramas juga. Ini jurusan Pati ya, kalau nggak salah teman-teman. Ini kok BEM 050 jurusan mana? Kurang tahu teman-teman. Nah, ini ada M Trans lagi. Ini kok ini jurusan Malang. Ini Jakarta, Surabaya, Malang. Nah, di sana ada NPM. Oke. Ini di Terminal Poris panasnya pol teman-teman, panas banget. Ada M Trans. Kita sekalian mau lihat bagian belakangnya New Armada tadi. Ini BEM 094. Ini JB5 nya Berlian Jaya Dream Coach. Wih, keren ya. Istirahat. Terus ini JATS tadi Tronton. Nah, ini untuk bagian belakangnya dari New Armada Skylander tadi ya, yang punyanya PT Sahalah Indo RM. Bagian belakangnya itu ya, anti mainstream teman-teman, keren New Armada ini, kayak bis-bis Eropa. Ini kelasnya super eksekutif jurusan Jepara dari Terminal Poris. Nah, ini kita sedikit ngoyot ya teman-teman. Ini yang ngoyot rame banget. Rame banget. Ini karena duet sama angkot OPA teman-teman. Ada angkot OPA juga ya, yang pakai angkot pakai basuri. Ini rame banget. No kan? Asik. Pada senang semua teman-teman, pada joget-joget. Waduh. Wih, mantap. Segitu dulu teman-teman. Oke, segitu dulu kita ayatnya ya. Kita lanjut di video berikutnya. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.